Oke, oke teman-teman, kali ini kita bakal ngebahas materi mengenai abses paru. Nah, buat abses paru itu apa sih? Abses paru itu pembengkakan edem pada paru-paru. Nah, di sini dasar diagnosis dari abses paru itu mengacu pada area nekrosis supuratif berbatas di parenkim paru yang mengakibatkan pembentukan satu atau lebih kavitas yang besar. Nah, dari anamnesis itu biasanya terdapat sesak napas, batuk peturik sputum, demam, dan riwayat DM. Pada pemeriksaan fisiknya itu ada takikardi, takipne, demam, ventricular beating sound meningkat, ronki positif, amorphic sound positif, perkusi meredup. Pada pemeriksaan labnya itu biasanya terdapat anemia, leukositosis, shift to the left dengan hipersegmentasi, gula darah sewaktu meningkat, gambaran radiolucent dengan perbercakan infiltrat, disertai kavitas dan air fluid level pada lapang tengah paru kanan. Untuk etiologinya, di sini kelompok bakteri anaerob merupakan etiologi terbanyak abses paru, bisa mencapai 89% diantaranya ada Bacteroides melanogenus, Bacteroides fragilis, Streptococcus species, Bacillus intermedius, Prevotella melaninogenica, Fusobacterium nucleatum, Micropilic, Streptococcus, Clostridium perfringens. Kelompok bakteri aerob predominan pada orang dengan imunokompromis seperti Staphylococcus aureus, Streptococcus Micropilic, Streptococcus pyogens, Streptococcus pneumoniae, Streptococcus viridans, Streptococcus milleri, Klebsiella pneumoniae, Pseudomonas aeruginosa, Escherichia coli, dan Haemophilus influenza. Nah, buat ilmu kedokteran dasarnya mungkin di sini teman-teman bisa dibaca-baca sendiri teman-teman. Dari sini terutama pada paru itu vaskularisasi nervasinya apa aja, paru terdiri dari lapisannya apa aja, juga dari ini histologi ada apa aja khas di sistem pernafasan terutama di paru, dan fisiologinya respirasi, tahapan-tahapan respirasinya. Oke, kita langsung aja ke patogenesis dan juga patofisiologi penyakitnya. Oke, yang pertama ini bisa disebabkan karena kurangnya kita menjaga kebersihan gigi dan mulut teman-teman, dan juga dari gastroesophageal reflux disease, misalnya asam lambung yang tinggi. Mungkin yang pertama dari higien yang buruk dulu ya di gigi dan mulut. Ini aspirasi yang terjadi berulang, aspirat terjebak di saluran napas bawah. Jadi kuman-kuman yang dari mulut tadi dapat masuk ke sistem pernapasan, saluran napas bawah. Dan dari GERD, gastroesophageal reflux disease, itu aspirasi oleh HCl naik ke atas dari asam lambung ke esofagus, dapat juga ke tenggorokan, dapat terjadi pneumonitis. Dari kedua hal ini dapat mengakibatkan bakteri akan menginfeksi dan merusak parenkim dari paru-paru tadi masuk ke saluran pernapasan, sehingga terjadi respon inflamasi. Dari respon inflamasi ini itu dapat berefek pada, di sini dibagi jadi 4. Yang pertama itu mediator seperti L1, L6, dan prostaglandin itu memicu terjadinya demam, dan migrasi sel-sel radang itu dapat jadi leukositosis, peningkatan leukosit, dan peningkatan permeabilitas ini dapat menimbulkan ekstravasasi cairan, bisa timbulnya abses tadi, dan bisa juga berefek pada bakteri sulit dieliminasi karena imunitas turun akibat diabetes. Nah, di sini pada tadi ekstravasasi cairan tadi terjadi pemadatan parenkim paru. Nah, pemadatan parenkim paru ini menimbulkan ronki, ventricular beating sound meningkat, perkusi sonor memendek, dan gangguan difusi O2 dan CO2 sehingga terjadi sesak nafas. O2-nya turun. Sesak nafas ini pernafasan cuping hidung positif. O2 turun ini takipne. Kemudian tadi dari bakteri sulit dieliminasi akibat DM sehingga sel darah putihnya mati dan jaringannya menjadi abses. Dan dari abses tadi dapat jadi ruptur atau robek membentuk bronkofistula sehingga mengakibatkan sputric sputum, amorphic sound, dan terbentuk kavitas dengan air fluid level. Pada pemeriksaan penunjangnya, sini pemeriksaan labnya itu yang pertama ada darah rutin, pewarnaan gram, dan analisa gas darah. Dari pemeriksaan radiologinya itu fototoraks untuk mengetahui lokasi dan bentuk abses paru.
Kemudian untuk tata laksananya di sini yang non farmakologi yang pertama adalah oksigenasi dengan menggunakan kanul atau sungkup. Posisi berbaring, pasien hendaknya miring dengan paru-paru yang terkena abses berada di atas agar gravitasi drainase lebih baik. Drainase cairan dengan kateter yang tersambung pada bronkoskopi, diet rendah karbohidrat DM. Untuk farmakologinya itu pemberian antibiotik clindamycin dengan farmakodinamiknya menghambat sintesis protein bakteri melalui ikatan terhadap subunit ribosom 50S dan 23S dan memiliki spektrum yang lebih baik pada bakteri anaerob. Dan demikian ikatan peptida tidak dapat terbentuk dan bakteri gagal menghasilkan protein yang dibutuhkan. Diberikan 600 sampai 800 mg per 6 sampai 8 jam IV. Antipiretiknya paracetamol dengan farmakodinamiknya yaitu menghambat enzim COX yang terlibat dalam pembentukan prostaglandin, substansi yang bertindak mengatur rasa sakit dan diketahui juga sebagai regulator panas pada hipotalamus. Kemudian pemberian mukolitik seperti contohnya adalah ambroxol dengan farmakodinamik yaitu menurunkan viskositas mukus melalui depolimerisasi dari rantai polisakarida asam yang didapat dari sekresi bronkial yang menstimulasi aktivitas silia dan meningkatkan bersihan mukosiliar dengan meningkatkan sekresi glikoprotein, perbaikan bersihan mukosiliar, memfasilitasi ekspektorasi dan memudahkan batuk. Ini contoh dari resepnya. Untuk pencegahannya di sini yang pertama disiplin dan teratur melakukan pengobatan yang menjadi faktor risiko atau predisposisi. Kedua menjaga higien tubuh. Yang ketiga meningkatkan imunitas tubuh. Untuk komplikasi dari abses paru ini yang pertama itu dapat jadi malnutrisi, abses kronis, emphysema, perdarahan paru-paru serta fistula bronkopleural. Dari prognosisnya, apabila dilakukan tata laksana yang baik dan segera, serta adekuat, itu kuat vitamnya ad bonum dan kuat fungsionamnya dubi ad bonum. Untuk secara epidemiologinya, itu lebih sering terjadi pada laki-laki dibandingkan perempuan. Umumnya terjadi pada usia tua karena pada daerah urban dengan tingginya insidensi penyakit periodontal dan peningkatan prevalensi disfagia serta aspirasi, sering terjadi pada populasi yang imunokompromis. Oke, mungkin cukup sekian teman-teman. Kalau masih ada yang mau ditanyakan boleh langsung isi aja kolom komentarnya dan jangan lupa klik like, share, dan komen dan juga subscribe supaya lebih semangat lagi bikin video-video selanjutnya. Terima kasih.